Bonjour à tous. Mon shopping est enfin arrivé. Je suis trop contente. Les échantillons des parfums. J'ai déjà toute une collection. Voici. Hop, comme ça, c'est mieux. Il manquait 7 couleurs de ceinture dans ma collection. Et voilà, ceinture en rose Tyrian. J'attendais cette couleur pour compléter ma collection. Elle est magnifique. L'autre côté, noir. Ici,